Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ фембӕлдысты Хуымӕллӕджы цӕрджытимӕ. Делегацийы сӕргъы уыдис республикӕйы адӕмон фыссӕг, фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн. Йемӕ ма Скъодтаты Эльбрус, Наталья Куличенко ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уазджытӕн се рбамбӕлды фӕдыл бузныг загъта фыссӕг Дауыраты Дамир. Ӕмбырды сӕйрагдӕр хӕс фыссӕджы кад фӕуӕлдӕр кӕнын. Йӕ архайджытӕ фӕсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй ирон литературӕмӕ фылдӕр ӕргом аздахой, цӕмӕй рохуаты ма баззайой. Уымӕй уӕлдай фысджытӕ раргом кодтой, фидӕнмӕ сӕм цы пълӕнттӕ ис, уыдон. Зӕгъӕм, фӕнд кӕнынц сыхаг республикӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты республикӕйы ӕрыгон фысджытӕм. Ӕххуыс сын кӕндзысты сӕ уацмыстӕ мыхуыр кӕнынмӕ. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм ӕмбырдтӕ арӕхдӕр аразын нӕ республикӕйы хъӕуты. Фысджытӕ иннӕ хатт ацӕудзысты горӕтгӕрон районмӕ. Официалон хайы фӕстӕ та хъӕуы цӕрджытӕ бакастысты аивадон программӕмӕ. Рамӕй фӕстӕмӕ та цӕудзысты иннӕ хъӕутӕм. Иннӕ хъӕуты дӕр афтӕ фысджытӕ дзурдзысты, зонгӕ кӕндзысты сӕ поэзиимӕ, сӕ се сфӕлдыстадимӕ, стӕй аивады кусджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, кафджытӕ сӕ дӕсныдзинад ӕвдисдзысты. Уый хорз хъуыддаг у.